IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Aga dirdiri iti Police Regional Office 1 kang runaan na ti Ilocos Norte Police Provincial Office Kalpasan ang nagsubli akas Acting Regional Director ti dati Deputy Regional Director for Administration ani Police Brigadier General Jovencio Suriben Badua Jr. ni Pbgen Badua ket nagakem akas DRDA ti PRO1 iti panawen ni Police Brigadier General Louis Evangelista kunada a panawen tap ni Ricasta ket makapagtakem ti pudpudong Ilocano ken nagapu iti Region 1 detoy a kinablaawan dagiti amin nga estasyon ken PPOs ni Badua babaen kadagiti postcards nagyaman met ni Police Brigadier General Dindo Reyes kadagiti police iti PRO1 ken kastamet kadagiti men in uniform ana palaos iti panagyaman da iti dati nga RD iti agdama ket miruray iti panag-courtesy visit ni Police Brigadier General Badua kadagiti amin a PPOs iti masangwanan. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.